Luag hais tias luag hais yus rau qhov zoo xwb, ua cas yus yuav chim ua luaj. Luag hais tias luag hais yus nyob nyuag ntawd xwb, tsis tsim nyog yus yuav chim tag npaum. Ua neej nyob yog hais tias luag hais tsis mob yus ces yus yeej tsis chim li os. Txog txij yus chim ces luag yeej hais rau qhov dhau, yus yeej yuav tsis tau li los cov me viv ncaus. Kuv qhia rau nej hais tias ua ib tug neeg nyob yog poj niam ib yam nkaus xwb, ib tug tsis txhob hais lus siab siab ib tug na. Ua cas poj niam yuav tsis txawj sib hlub poj niam li? Tiam neej no ua tom lawv cov txiv neej tsis hlub peb los, vim yog poj niam ib yam xwb los yus twb rov qab tsis paub hlub yus cov poj niam lawm thiab. Ua neej nyob tus ntse yuav tsum saib taus tus ruam, tus muaj yuav tsum saib taus tus pluag. Tam sim no kuv tab tom ntsib txoj kev uas zoo li no. Yog hais tias koj tus txij nkawm nkag siab koj ces tsis npaum li cas. Yog hais tias nws tsis nkag siab koj, ces zoo li tam sim no kuv, cov me viv ncaus, kuv qhia rau nej hais tias kuv lub neej yuav luag puas lawm. Txawm li ntawd los txij hnub no mus nej ua dab tsi nej yuav tau xyuam xim, vim hais tias luag pom koj lub neej zoo, nws muaj lwm tus sab nraud luag yuav los xav los tshum koj. Luag yuav pom koj lub neej zoo, luag yuav ua kom koj lub neej puas. Nws muaj nws ib tug neeg nyob rau sab nraud, luag ntxub koj, luag saib tsis taus koj, vim hais tias koj yog ib tug neeg ruam. Peb cov me poj niam Hmoob ua neej nyob yog luag hais tsis mob yus ces yus yeej tsis chim tag npaum li no. Txog txij yus chim ces luag yeej hais rau yus, yus yeej yuav tsis tau li lawm. Yog luag hais tias luag hais zoo zoo xwb no, ua li yus hais tej lus uas luag hais rau yus no rov rau luag ne, luag ho yuav puas tau mas? Kuv xav hais tias leej twg los ntshe yeej yuav tsis tau li os, vim hais tias cov lus no yog ib co lus khawb siab thiab ib co lus mob siab heev li. Cas txaus luag ua luaj, luag hais tias luag hais zoo zoo xwb no, es ua cas yus lub kua muag ho poob tau mas? Yog hais tias luag hais zoo zoo xwb, kuv xav hais tias tsis tsim nyog koj lub kua muag yuav poob li os. Nej puas paub hais tias luag hais tej lus rau yus, yus tus txij tus nkawm twb hais tsis tau txog rau yus. Cov lus no yog ib co lus mob yus lub siab tshaj plaws li os. Yus ua niam txiv nyob yus twb sib ceg tsis tau txog tej lus no na. Nej xav hais tias yog nws hais txog tej lus uas yus tsis tau hnov dua los es puas mob nej siab os? Ntawm kuv ces lub siab lub ntsws lwj tag li los, txawm li cas los yuav tau ua ntsej lag muag dig es tsis txhob hnov xwb, yog hais tias xav txog thaum twg ces mob hlwb tshaj plaws li os. Xav txog thaum twg ces xav npau pa xwb. Ua neej nyob ib tug sab nraud ua rau yus tseem mob tshaj tus hauv tsev ua rau yus lawm thiab. Ntshe tiam tas los yus tshuav luag nqi, tiam no luag thiaj los ua tsis rau yus, luag thiaj los pauj. Thov kom tiam no es kuv them kom tas, lwm tiam kuv tsis txhob ntsib txoj kev zoo li no ntxiv lawm. Nyob zoo na.